Ngon bunoe ka jibi apresiasi keu BPK RI atau keu Pak Gubernur Aceh. Ilôn kon lôn neuk bi apresiasi, tapi lôn neuk peugah saboh keuluhan keusedihan lôn dan kawan-kawan nyang ka lheueh beujuang mulai dari thon 76 sampai thon 2005, di mana ureuëng Aceh geuprotes keubijakan pemerintah Republik Indonesia terhadap Aceh yang menganggap dan merasakan oleh geutanyoe bansa Aceh dijajah oleh pemerintah Indonesia, maka perjuangan tanyoe meuakhé nibak thon 2005, tepatnya dengan ditandanganinya MoU Helsinki. Jadi di sinoe jeulaih bahwa bila na perselisihan yang terjadi antara Aceh dengan pusat, sama-sama ka meukomitmen untuk taselesaikan secara bermartabat, kon lé dengan tameuroro darah di ateueh meja perundingan dengan polpen. Jadi oleh karena nyan, 16 thon ka damé, uroe nyoe tanyoe mantong meurumpok level termiskin, seb bangai tanyoe, Pak Gubernur. Nyoe na sumbat tanyoe dalam pelaksanaan pemerintahan di Aceh. Mungkin sumbat rot komunikasi atau rot peue-peue laén, mungkin na cit sumbat rot kebijakan-kebijakan pemerintah pusat nyang tanggap tanyoe sepele, tapi mengakibatkan fatal terhadap Aceh. Contoh, MoU ditegaskan bak poin phôn tentang penyelenggaraan pemerintahan di Aceh. Nyang phôn jih dituléh inan tentang undang-undang penyelenggaraan pemerintahan di Aceh. Hinan jeulaih disetujui oleh pemerintah Indonesia bahwa pemisahan kewenangan di mana Aceh bisa mengelola semua kewenangan dalam sektor publik. Semua sektor publik adalah kewenangan Aceh, kecuali dalam enam hal. Maka undang-undang baru akan didasarkan pada prinsip tersebut. Tapi yang lahir Undang-Undang Republik Indonesia Nomor 11 Tahun 2006 ini justru menganulir semua MoU Helsinki. Di konsideran undang-undang ini pun tidak masuk MoU Helsinki. Itu yang saya sedihkan, Pak. Banyak korban sudah orang Aceh, korban nyawa, darah, air mata, harta benda. Dan sekarang anak-anak syuhada pun sudah besar, Pak. Undang-Undang Nomor 11 Tahun 2006 ini merampas kewenangan Aceh yang sebagaimana telah termuat dalam MoU Helsinki. Ini miris, Pak. Ini kenapa kita ke bahasa Indonesia, biar Bapak BPK RI pun tahu masalah di sini bukan masalah keuangan saja, masalah nasional Aceh. Perjuangan orang Aceh yang terlibat dengan GAM dulu sudah sampai pada puncaknya, yaitu dengan naik kembali harkat dan martabat Aceh. Dari mana dianggap dulu sebagai sebuah suku, kini menjadi sebuah bangsa kembali. Kita pun perlu, Pak Ketua dan Pak Gubernur, memasukkan sejarah Aceh sebenarnya kepada kurikulum pendidikan di Aceh. Biar tahu sejarah Aceh sebenarnya itu gimana. Aceh tidak lahir di 1945. Jauh sebelum 1945, jauh sebelum Indonesia lahir, Aceh sudah duluan jadi negara tua. Kita tidak berpedoman dengan pembangunan di Medan. Kita lihat negara-negara tua di dunia. Kita tahun 1873 bisa berperang dengan Belanda. Kenapa? Karena kita kuat. Jadi sekarang kita jadi termiskin. Miris, Pak. Ini permohonan mungkin dari kawan-kawan saya yang masih belum ikhlas masuk dalam negara kesatuan Republik Indonesia. Kalau memang MoU ini tidak berlaku di Aceh, umumkan, kita minta kepada pemerintah Aceh sebagai perpanjangan pemerintah Indonesia di Aceh dan DPR Aceh sebagai DPRD, karena kita menganggap undang-undang ini telah menyamakan semua provinsi di Aceh. Semua provinsi Indonesia termasuk Aceh. Sebenarnya Aceh sudah beda. Kalau memang MoU tidak berlaku, umumkan, wahai Gubernur Aceh, wahai perpanjangan tangan pemerintah Indonesia di Aceh, wahai Ketua DPR Aceh, umumkan kepada masyarakat Aceh bahwa MoU Helsinki sudah the end. Selamat malam. Gitu saja. Biarpun kita pun bisa bersikap. Demikian, mungkin tidak teratur dalam penyampaian. Mohon maaf atas segala kekurangan. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.